Hola chicas, bienvenidas una vez más a mi canal. Hoy les traigo un nuevo video realizando un unboxing de un paquetito que me llegó el día de ayer y pues vamos a destapar. Y bueno, es este paquetito. La marca mexicana se llama Macarena. La pueden encontrar Macarena MX en Instagram, así que vamos a destaparlo. La marca se llama Macarena, es una marca mexicana de León, Guanajuato, así que vamos a destaparla. Aquí está. Tienen que ver esta belleza. Es una marca que realiza bolsos 100% artesanales y con lo que está muy de moda, que es el macramé. Entonces les voy a mostrar la bolsa. Ok. Vean esta hermosura de bolsa. Lo que me encanta de estos bolsos es que puedes combinarlos con cualquier tipo de prenda y tienen más colores, en verde, en color naranja o combinados blanco con naranja. La verdad está muy padre. Les voy a dejar aquí la marca para que vayan a dar un vistazo y vean todas estas cosas hermosas que realizan. Por dentro tiene un pequeño, como les decía, aquí tiene un cierre, entonces tus cosas quedan perfectamente guardadas y pues no se te tira nada. En comparación a otros bolsos que he visto, nunca llevan este pequeño cierre, entonces pues se termina saliendo todo de la bolsa, pero esta está súper práctica por el cierre. Así que quiero que admiren este pequeño bolso. Está súper padre esto de las tiritas estas que tiene, que también, ya saben, está muy de moda esto. Entonces, pues vean, aquí trae su pequeña etiqueta. Dice Macarena, trae un número de teléfono y aquí como lo pueden encontrar en Instagram y Facebook. Les quería mostrar también otro modo de usarla, que es quitándole esto de aquí y usarla como bolsa de mano. Vean qué belleza. O incluso también con esta, usándola ya sea cruzada o como ustedes quieran. Entonces tienen esas dos opciones, entonces está súper padre y práctica. La verdad a mí me gusta sacarle jugo a todas las cosas, ya sean en accesorios o prendas. Entonces ya les iré mostrando pronto un video. Ya después les voy a publicar un videito de cómo armar sus outfits con esta bolsa, ya sea así o con la correcta. Y bueno, hasta aquí voy a dejar el video del unboxing. Espero les haya gustado y los invito a suscribirse si todavía no me conocen y a que me sigan en todas mis redes sociales como Susana Vázquez en Instagram y en Facebook. Espero que tengan un increíble viernes. Chao.